tane 5 TL'miz var. 5. Bunda şöyle bir şey yapıyoruz. Birimiz bakkala, birimiz BİM'e, birimiz de Migros'a giriyor. Bakkal mı kaldı Fatih? Abi şuna kadar. 1 lira. 1 lira pahalı ya. Ne 1 lirası bu, eskiden 25 kuruştu ya. O eskiden de. Ağzına sokacağım ağzına. Evet, ben bir tane çikolata aldım. Evet. Bir tane kayısı suyu aldım. 2. Bir tane puf aldım. 3. Şunun üstüne Hopi. bir tane aldım. 4. Bir tane de jelibon ama şimdi 5. ben 5'li oğlum. Ben sayarım abi. Bu 3 çeşit. Ama ben bunu hadi 1 sayıyorum. Tamam mı? Zaten 1 sayarım. Hadi 3 çeşit dedin ya. 2. Tamam, kruvasan. 3 kremalı bisküvi. 4. 5. 6. Ver bakayım fişi. Bir saniye, fişi de gösteriyorum. Yakından da bakabilirsin. 4.75 toplam. Gördüğünüz gibi.